Cule ka suahnak khua hi Laitlang Khualung si. Cule kan nauhak te lai in ka pa in Kawl ah in rak vaipi ih ka pitlinnak le ka khua hi Cekang si. Cuihsin ka kawhhran ka umnak hi EFCM a si. Tampi cu nan thei men ding, kan Pu Rel Zel Than Lian a thi zo. Anih cu a thihnak rei thlang ih, cuihsin tu ih ka ministry ka hnaṭuannak bik, rawng ka bawmnak bik ih cu zuan ti tak hin ih a hmat ṭi sukah Rehoboth Camping Centre timi khi kum tin camp kan tuahnak bik le kan ram hrangah tiin inn ka sakmi si. Cun fale te ruatah tu ih kan umnak tak hi Tahan Epic Group ah kan um ih, fate paruk ka nei, fapa panga, fanu pakhat. Nupi hmelṭha ngaingai ka nei ti kha ka run sim thei tawk sehla. Le tuihsun ah thupi in a ta, ta maw ka thei lo ih, Luk bung 11 cang 28nak kha ka siar ding ih, khami thu thawn Rom bung 8 kha rel tel phah thei kan zuam ding. Luk bung 11 cang 28, nanmah Baibal ciar kha nan rak zoh ve mai ding. Jesuh cun a si, Pathian thu a thei ih a thlun taktaktu pawl hi mi thluasuak an si sawn, tiah a ti. Mizo Baibal ah cun anih erawh chuan a ni, nimahsela Pathian thu hria a zawmte hi mi hamṭha an ni zawk e. Rom bung 8 cang 1 kha Baibal a bang aw lo cia ruangah, Mizo Baibal ah hin ka duh zet ih ṭong dang khalah khan an ṭha. Falam ah cun zozo khal Khrih Jesuh thawi a pehzom aw ngah hnu ahcun thiang lo cotirnak hrimhrim a um nawn lo, tiah a ti. Pehzom ti khan a rel. Asinain hi ka kinmi, ka hmanmi Baibal ahcun zokhal Khrih Jesuh sungih a um ngah hnu ahcun thiang lo cotirnak hrimhrim a um nawn lo, tiah a sungih um in a rel ih pehzom hi cu 50-50 khi bang deuh tuk ih, maw? Hi lam ah hrek, hi lam ah hrek, peh aw kha a bang deuh ruangah himi ka hmanmi ah hin zokhal Khrih sungah a um ngah hnu ahcun thiang lo cotirnak hrimhrim a um nawn lo, tiah a nganmi kha khamil khan ka rel ding. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuahnak in pe sin hram seh. Amen. Ka lungawi zet tuihsun ah ka mizan kha voi hnih, nazi 8 in 10 le khuai tiang kha voikhat kan sermon ih, cuih hnuah ṭhalai in ruai 11 ihsin 12 le khuai tiang kha ka sermon leh sal ih, cumi hnu ka thlung in leng tete thawn ka vun it ih zinglam 2 deuh thawn tu ih hitawk ra sermon ding ih ka cak tuk thawn kei lo bangin ka tho sual ih 8 ah ka thawh cu e. Cucu ka ihmui ka khop thei lo ih ṭhadam ka ngai duh deuh ih a tlai thlang nain ziang ka lo le thupi pahnih fiangfai ten kar khat ka rel ṭhomi kha tuihsun ah hin rel ka duh. A dim tuk hi a volume na le ahcun. Cuti maw. A poi lo e, a tawkfang si cu kan mai umnak in ti na. Le a pakhatnak ah Rom bung 8 cang 1nak kha zokhal Khrih Jesuh sungih a um ngah hnu ahcun a ti tikah, hitin tahṭhimnak ka vun hmang ding. America lut ding cun America tayo in, embassy in visa in pek lawnglawng ah anmai visa pekmi in anmai ram ah a lut thei. Malaysia ra ding khalah in Malaysia tayo in visa in pek lawnglawng ah Malaysia ram sungah a rat thei. Cuvekin van kai ding cun Pathian in duhduh ih kai a awi lo. Van kai theinak visa in tuahsakmi cu Jesuh Khrih lawng a si. Cun Jesuh sungih kan um lawnglawng ah vancung ram khi a a thlen thei. Cucu kan Baibal in in sim dan si. Johan bung 14 cang 6 ah, "Keimah hi lamzin le nunnak le thutak ka si. Keimah ihsi si lo zohman ka Pa hnen an thleng lo ding," a ti. Hallelujah. Cuih ruangah van kainak um sun visa kan neih sun cu Khrih Jesuh lawnglawng hi si. Fel tuk ruangah van a thleng thei lo. Hmelṭhat ruang khalah a thleng thei lo. Len ruang khalah a thleng thei lo. Nangmai lam ih tuah ṭuannak hrimhrim in vanram a thleng thei lo. Jesuh Khrih na neih lawnglawng in van a thleng thei. Hallelujah. Cucu number one, ziangtik lai khal ih Khristian hi kan sakhaw bu in in ngansakmi, kan Khristian Baibal in in ngansakmi si. Kei ka duhsakmi cu hi kan Baibal hi zumtu hmuahhmuah rawngbawl maw bawl lo maw kan ngaihsak ka duh, siar tam ka duh. Korea nu hi Baibal siar suak nauhak bik ih ka theihmi si. Ruthi si. Ani hi kum 8 a si ah Holy Bible hi a siar suak thluh si. A ruat hman uh. Tulai kan fate cu kum 8 ah Baibal siar suak cu rel hlah, lollipop le an thiam fangfang. An rung pitling ih cu thotho Baibal kan siar dah lo tuk ruangah thluasuah kan don ding zat kan dong lo. Australia nu a hming ka thei nge, ani kha kum 12 a si ah voi riat Holy Bible a siar suak. Kei ka lungawi zet cu tu ka fapa Biakthanhlu hi a nauta sawn hi kum 13 a si ah, Aspe border ah. Hi kum 13 Bible siar suak nauhak ah ani kum 13 a si ah Holy Bible a siar suak ve. Bible baihat hi kan sungkua kan tuah ih ka tlun ih piang in baihat tam tam laksawng 1000 ka lo pe ding ka ti. An rak baihat ih ka fale hi a upa pahnih hin 85 veve an baihat thei. Kei a pa hman in cuzat hi ka baihat kei maw ka ti caan a um ṭheu. Asinain cuih ruangah cun an piangthar ih van an kai ka va tinak si loin, Khristian kan si kan mi kan Baibal siar ringring ih sungkot in i kuar sehla timi hi tuizing ah ka thupi a si lo nain ka run rel tel duh. Le umnak a dik ahcun minung hi a poimawh zet ih umnak dik timi hi Baibal ah a tam tuk lawmmam ih tahṭhimnak ka vun hmang leh ding. Khrih sung ih kan um ih a hlawknak cu tunah hin ruah rung sur sehla a tu rori ah hin nasa ngaingai in ruah rung sur sehla kan zaten kan ciar zek lo. Ziang ruangah kan ciar lo kan ti le biakinn sungah kan um ih kanmah tein ruahpi lakah kan kil aw si loin kan umnak biakinn in ruahpi in toih lo dingin in kilhim. Cuvekin Jesuh sung ih kan um ahcun kanmah tein kan kil aw si loin Khrih Jesuh in himdam tein in kil ṭheu. Hallelujah. Cumi cu Baibal ah ziangtin a ngan ti le Saam 23 cang 1nak ah, Bawipa cu in kiltu a si, sammi zianghman ka nei lo, a ti. Ziangtile kanmah in Pathian ih kan kil a si lo ho ko. Kannih cu mi tampi cu kan thinlung ruatnak ah Pathian hi kanmah ih kil si awm tak ziangtin sungah kan ti ṭheu. Silo tuihsun ah Bawipa hi nang ih kilmi a si lo ih amah kha nangmah lo kiltu a si. Hallelujah. Cucu kan Pathian thu in sim dan si. Pakhat ka relmi kha Baibal zel ka rel duhnak si lo mi nan rak note peih pang ah Baibal bung le cang kha tahṭhimnak ka hman khal le ka run rel tung vivo ding ih, ziangahtile tu voikhat in ka sermon ih a rat le cari tiang men thei ram man ka ra nawn lo men thei minung nun men hi. Curuangah thaisung ka tlung ding ih, ro tluk rori in cikhat pakhat te rori nan nun a fiang ding kha beiseinak nei zetin tuihsun ih ka ra si. Curuangah umnak kha a dik. Tahṭhimnak ah Rangoon ihsin kan tlung ih ṭetlan a si lo le high class mawṭaw kan to. A sung ih kan um nu cu na duh le bawkkhup khal awla poi lo, na duh le ihthat khal awla poi lo. A sung ih na um cu na ṭannak tel lo, na umnak mawṭaw a dik ahcun Kalaymyo cu na thleng hrimhrim ding. Cuvekin Khrih sung ih kan um nawn cu maw, kan zan ihthat lai khalah thiang lo sehla, Jesuh sung kan um ruangah van kan thleng thotho ding. Pathian sunglawi seh. Cuih ruangah van kainak visa hi Jesuh a si. Himi ah hin Rom hi Paul in a rak ngan tikah a uluk zet ih ziangahtile mifim pawl hnen ih ca a kuat ruangah Rom hi a tam zet nain a thupi hmun thum ah an ṭhen ih, cumi lakah ka duh cu Rom bung 1 hi Paul in amah kha Rom mi a si, Tarsus khuasuak a si, ni 8 ni ih vun zin tanmi a si, Gamaliel hnuai zirsuak a si, cucu vancungmi pawl ih fimnak tlawng an ti, cumi ih zirsuak a si ih, amah ih sinak ngaingai hi Rabbi a si, cucu zirtirtu tinak a si. Farasi ṭhahnem ngai lamah cun kawhhran tiduhdahtu a si ih, thianghlim le soisel bo a ti, daan thlun lamah cun Farisai lakah Farisai ka si a ti ih, a tawi zawng ih kan rel asile leitlun tehnak ah a famkim nain vankainak nun a nei cuang lo. Cuih vankainak nun a rak nei lo ih Sinai tlang le a ca thiam ruangah Baibal a siar thei ruangah rong a rak bawl ih, cucu a rong bawl rero kha amah tein Pathian rong a bawl a tir men ih Pathian in a rong bawltu a pom hrih lo. Asinain a tawpnak ahcun Damaska khuahnar ah zumtu pawl hrem ding ih a feh lai ah Pa Pathian in vankainak visa a pekmi Jesuh thawn an tong a ngah. Hallelujah. Cule vete in Paul cu Khrih sungah a um ih Paul ih sung khalah Khrih a um ve ih cuticun vankai theinak, vanlam feh theinak nun a neih ngah hnuah Rom mi pawl hnenah Thuthang ṭha a sim tikah an rak do tuk ih, dotu li le khat ruangah Rom ca hi kuat tikah, leidan ahcun ka thiam ko, asinain ziangvekin do khal le ka ning a zak lo. Rom bung 1 ih a ngan tumtahmi cu Thuthang ṭha a zahpi lo thu kha Rom mi pawl hnenah a kuat. Rom bung 1 cang 16 ah Thuthang ṭha hi ka zahpi hrimhrim lo, a zumtu pawl hrangih rundamnak, a hmaisa Judah mi pawl hrangah a si ih, a neta Greek mi pawl hrang khalah a si a ti. Hallelujah. Cumi ruangah Rom bung 1 a cipciar ka rel le ni khat a cem a ṭul ding ruangah a tumtahmi te kha Rom bung 1 cu Thuthang ṭha a zahpi lo thu si. Paul hman in Thuthang ṭha a zahpi lo. Paul ti hi pa fate tinak a si. Saul ti kha mi ropi zet a si lo le mi tumpi tinak a si. Amah tein a hmin a thleng aw ih, ziangahtile amah ah Khrih a um tikah amah cu a fate thluh ih, kei cu Paul ka si, tiah a ti. Himi High Court pa na siar ih, a khua cu rel lo sehla, khua pakhat ta in ka ti sual. A vun siar ih, Pia Pa U L Ul, Paul hmin ngai Pa Ul si maw si? A si tel si na rak dik ve lio. Tele ti fu lo ih ol te na sa. Mission Veng Presbyterian ah himi Pi Char an ti, cumi an zir lai ah tla. Camper pawl in an hotu pa ih hnenah, zirtirtu pa, Korin ti hi ziang ha a um zia in simfiang thei maw ti. E, simfiang thei, simfiang thei. Korin ti um zia cu pacang ṭha in zinghnam kua kan zoh ih, a um tete ding hi kua cun ti kan rin hi Korin cu si. Tili a si lo ih sim cun a ngaitu in a si lo in a thei si mai. Curuangah ngaitu maw, simtu maw, phurnak sang ti si le a simtu maw, phurnak sang sawn. Ralring ṭul zetmi si, Thuthang ṭha simi. Rom bung 2 cu pakhat le pakhat ro an rel sak aw ih, dik le dik lo an teh aw ih, paitehnak hngak loin anih cu piangthar ding, anih cu a thar lo ding tiah pakhat le pakhat an soisel aw ruangah rorelnak diktak cu Pathian a si tiah Rom bung 2 ih a tumtahmi cu mi hmuahhmuah a ṭha siseh, a sia siseh, kan tuahmi tlun ih ro in relsaktu ding cu Pa Pathian a si, tiah Rom bung 2 in a tumtahmi si. Bung thumnak ahcun mi hmuahhmuah hi kan sual ṭheh timi pakhat te hman mi ṭha kan um lo thu kha a rel. Bung 3 cang 23 ah mi hmuahhmuah an sual ṭheh, sual man cu thihnak a si, tiah mi zate kan sual thu kha a rel. Bung 4 ahcun cuih misual pa cu a fel thei lo ruangah ziangtin van a kai ding ti tahṭhimnak a hmansak ih, bung linak ahcun zumnak lawnglawng in van a kai thei timi a ngan. Abraham ih zumnak a run a ding bung 4 cang 2 ah, Abraham Pathian zum ih cuih a zumnak cu a felnak ah ruat a si, tiah Rom bung 4 cun zumnak thu a ngan. Bung nganak ahcun bung thum ih kan sual zia a rel si, ziangtin sual a rak ṭan aw ti an thei lo a phang ruangah, bung nganak ahcun sual ra luh dan kha ngan ih, bung 5 cang 12 ah mi pakhat ruangah leitlun ah sualnak a ra ih, sualnak ruangah thihnak a lut. Mi thil an tisual ṭheh ruangah mi hmuahhmuah hnenah thihnak in ro a rel tiah bung 5nak ahcun kan sual a ra luh dan a ngan. Bung 6nak ahcun sual kha ngaihdam a si lo, thah a si thu kha a ngan ih, bung 6 cang 6nak ah a hnenah baptisma kan co, a hnenah khenbeh in kan um. Pa ih ropinak in Khrih a kaihthawh ni khan kannih kan nun thar in kan nung a si tiah bung 6nak ahcun sual ngaidam a si lo, khenbeh a si thu kha a ngan. Bung 7nak ahcun cuti ih sual khenbeh si cing si khan milai ah tisa sual, hurnak, duhaknak, itsiknak a um laimi, vanlam in sual ih a puan nawn si lo, milai in tibuaitu kha bung 7nak ahcun a ngan sal ih, bung 7, cang 17 le cang 20 ah, thil ṭha tuah ka duh nain ka tuah lo, ka duh lomi cu ka tuah. Cuti ka duh lomi ka tuah tikah a tuahtu ngaingai cu kei ka si lo, ka sung sual a ti. Cucu thinglamtah parah cun pan hmu nawn lo, kha kha ka vun tahṭhim ta ding. Thu ka lo sut tuah ding. Rom bung 6 ta le bung 7 thei feng a ṭul. Mit khar dum kan khar ih kan zaten thil hmuahhmuah kan zoh le ziangtin an kan hmu ding, ziangtin an um ding, mit khar dum kan khar le. Kan zaten mit khar dum kan khar le, hiang pawl hi ziangtin an um ding? An dum ke? Dum lo ding. Nannih mit khar dum khar ruangah annih dumnak ding san um lo. Nan hmu dum ding. Anmah an dum a si lo. Kan mit khar a dum ruangah kan hmu dum sawn. Cuvekin Adam ihsin Pathian in mi hmuahhmuah in zoh tikah mi fel bik khal misual in hmu thotho. Cule mit khar dum kha kan ṭhawn ding ih a var kan khar asile, an var si lo, kanmah kan hmu var si. Cuvekin Adam in zoh ahcun sual in in hmu nain Khrih Jesuh in in run zoh le misual bik khal in hmu thianghlim. Hallelujah. Cumi cu Rom bung 6 ih khenbeh a timi kha si. Cule bung 7 ahcun ziang kan ti ding tile khai tisa a um laimi khan Pathian hmai thiam lo in coter lo nain leitlun ah sual tuah dingin in nor lai thu kha a ngan. Asinain bung 8nak hi camibuai phi si cu phun ṭha awk thuk si. Bung 8nak ah khan cuih na tisa bung 7 ih ta in Pathian hmaiah thiam lo a lo coter thei nawn lo kha bung 8nak ah run ngan ih zozo khal Khrih Jesuh sungih a um ngah hnu ahcun thiam lo coternak hrimhrim a um nawn lo a ti. Hallelujah. Tuih na thinlung sungin mi huatnak, mi iksiknak, hmuanthangte ngaihnak, ziang si maw, a phunphun, mi vak men khal ai tawm a tum ve ti na itnak pawl, a phunphun, mi nan kawt an rai khipa khipa in ṭaih tuk ti men si ti. Mi kan huatnak hmuahhmuah kha van kai in daltu si nawn lo. Ziangahtile Pa Pathian in minung hlun ah in puansak ih minung thar Jesuh Khrih in pe zo. Hallelujah. Tunah cun na tisa duhnak cu na tuah sual lonak dingah Thlarau a lo pekmi in na sungih tisa cahnak kha rak phat vivo aw. Cucu leitlun na dam sungih Pathian hrangih na ṭuanvo si. Hallelujah. Cule, tikhan bung 8 thu pakhat tu cu ṭheh zik thlang ta sehla, hmanhmawh nasa ih rel cak zetin Pu Hlawn nih sawn in nazi pakhat sermon hi minute 15 ka ṭheh thei kei. Ani cu ti hmun hnam muang lutuk ih kei ka zit car car ve ka rang nawn ih le umnak dik timi kha Baibal ah nan rak zoh duh vivo pangah Joshua bung 2 cang 17 khal ah Rahabi nawhchizuarnu in ram zohthlatu pawl a rak enkawl ruangah puansen an khai. Khai inn ih um pohpoh Jeriko kulh a cim ah a innsung um hmuahhmuah an him. A um hmuahhmuah an fel si loin innsung ih um hmuahhmuah an him. Khrih sung ih um hmuahhmuah kan fel si loin Khrih zarah miluat kan si ringring. Hallelujah. Na umnak a dik a poimawh. Cu lawng a si lo. Exodus khal ah kan zoh a si le bung 8 ah ziangtin a ti ti si le Egypt ram ah pulhnat a thlen kalhlan kut ah khan thisen tahnak innsung hmuahhmuah ih um pawl kha an him ṭheh. A ummi kha an fel a si lo ih an ṭha khal a si cuang lo. An umnak a dik ruangah an luat si. Tuihsun ah na fel na ṭhat kha a poimawh lo ka ti duh ka lo tinak si loin a poimawh biktu sawn cu na umnak hi Khrih a si maw ti na nitin nun rak check ta aw. Na umnak Khrih a si lo ahcun nang ngenge ṭhalai hruaitu ah na ṭha ti an lo porh men a van thlen thei hlah ko. Nang ngenge keyboard na tum le kan hlan nuam tuk an lo ti men a van thlen thei hlah. Khawm na pel dah lo, nannih sung cingcing an lo ti men kha van kainak si hlah ko. Van kainak cu Khrih Jesuh kan um lawng a si. Hallelujah. Kan Pathian thu in sim ta si. Umnak a dik a poimawh. A netabik ah ziangtik caan khalah Pathian thu ah um aw. Japan ihsin ka tlun ṭum ah nunau pakhat Rangoon ihsin motor ka topi. A khua ka rak sut lo i khan tu hmuh sal ka cah zo. Ani in ni hnih le zan khat kan to tlang i voi li cia ka bia thei. Rangoon ah a sam kha a phiau. A sam kha a phiau cu a thar kan to tlang a sut. A lusi cu a keu. Hi lam a bar a kham le lam a sut. Ka metal nih san nawk sak mai ka duh. Ka ning lutuk. Cucu a kan vun ṭum i hotel a rawl kan vun ei, Mandalay le Rangoon karlak hi, hotel ka cangkang ve zet thlang in. A vun feh cun dunglam zoh cun a sam kha tle serser ten a mawi zet ngai. Asinain a kut a vun khol i a rung tla thluah hmai ah hitin vun hai sehla ka duh nain a ti duh lo. Na lungleng ve ti a rung hai cu ai kal mi thei kem thei. Ca ka zoh ring a cu le rawl kan ei le. A kut ciar kan sam a vun thah. A thlong. A pakan ah a um cu. Khai a lui a um lai a hmuah, amah rori in a keu a zut suk a, a lui um nawn lo i pakan um ahcun amah na ten i a zuk nar lo i cabuai puai a lo. Ka thinlung ah thu rung um. Aw, sam cu lui um ding si. Lui a um ahcun a duh le kir seh, a duh le sen seh, a mawi si mai. Asinain a um lonak ding pakan i um cun a mawi nawn lo. Zumtu kan umnak ding diktak cu Pathian thu hi seh. Pathian thu in a um lo cun mawinak pakhat hman kan nei lo. Cuvekin zumtu kan um lonak dingah kan um tam tuk le kan mawi lo. Zumtu Pathian thu in a um kerto le na mawi ringring a um aw. Hallelujah. Kan umnak a dik a ṭul. Hatla hi maw a umnak dingah a um nu cu a duh le rawtuai bangin phir ṭiai ṭiai kan keuh sehla. A hamai ṭau thuah te kan ti thotho. A ui hau zum te kan ti thotho. An umnak dingah an um ahcun an mawi thluh, nan mittlang ah rung keuh sehla. Nan mawi lo ding zia cu mak tak si. Khale, zokhal Khrih Jesuh a um ah hnu ahcun thiam lo coternak hrimhrim a um nawn lo. Pakhatnak kan ṭheh, pahnihnak. Pathian thu a thei a thlun taktaktu pawl cu mi thluasuak an si. Hei, ka duh nasa i, amah i a Baibal Luk ta kha ka rel ding cu a tam nasa i ka le, amah lawngte khat in rel loin hitin ka vun rel ding. Abraham hnenah Pathian thu a thleng i, na pa inn, na miphun, na ram tlansan aw, ram ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw, tiah semtirnak bung 12 cang 2 ah kan hmu i, cang 1 cang 2 ah. Cun Pathian thu cu Abraham sungah thleng i, Abraham in, Bawipa si e, ka lungawi cu hmuahhmuah ti ding i simpang ka man kan caan tik le, ti tla ka run tum ding hau kho, tiin a inn ah topi ringring sehla, cui thu kha Abraham in thluasuah don ti a nei lo ding, thu lawng na dong ding i a tak a hmu dah lo ding. Pathian thu in a ngai ringring i a tak in a tuah lo a si le a thu na dong ringring, a tak in a tuah ni piang in Pathian hmuh thei lo cu hmuh thei ah thluasuah a rung lo pe ding. A tak i lang thei mi si. Curuangah thu na ṭul. Abraham cun an nu a ṭhang, hak sarih tho. Nang an himi cu a ngan kherkher lo, nang man ten ka, nang kan sun le mei ke kan thlen tik le a ngannak na daih lo te si ke maw ka ti. Pakhat ka duh zet mi cu zanvar an it tlang, voikhat hman an pe lo, an ron lo, vai thu an rel dah lo. An pa kum 100 si, an nu kum 90, vai thu an rel dah lo. Pathian in le sarih a pe ve lo, Abraham lawng a biak tikah sarih a thei lo. Abraham le zingah tho tuk thei, an nu ṭhang ka sarih tho ti, ziang ha kan vai ding. An nu mang bang tuk, ziangtin kan vai ding e ti aw. A zo, nang na tho a si lo maw? Tho a hlah ti, pa na i sual ti si ke maw? A mang a bang tuk an nu hrangah khan, nang zanvar nu pa te te vai ding ron awk ding lo, zing kum vai ding ti kha. A beidong tuk. Cun a su, e, si le na pa i unau thawk an si cu. Na pa innpi te hi zeitin so kan ti ding tiah sarih a su. Kan tlansan ding a ti. A si le kan ram kaupi ka friend cimmi pawl te zeitin so kan ti ding. Kan Kan tlansan ding. Kan unau pawl te zeitin so kan ti ding, kan tlansan ding. Pathian in tlansan thluh ding ko. Sari cun a ui zet. Abraham, na duh le thlun aw, duh le thlun la ka vai ding si mai tiah feh. Sari ai ka lo thlun lo ka dang hawl har a si si ti. A thlun neu ta ai ka duh mai. Cule ṭha ka ti zet zo. Ur khuatawn thleng i mipi in Abraham ti ei a. Ziang an ti zik, kan vai zik, khuitawk ah kan thei lo. Korin kuat hnih bung 5 cang 7 ah mit i hmuh thei in kan feh lo i zumnak in kan feh ti hi a taktak a rak si. Hallelujah. Abraham kan khuitawk ram ka hmu ding ti kha a thei lo. Curuangah a vai tawk an feh Kanaan ram an thleng. Rawl a rak um lo ei ding. Rawl ei ding a um lo, ṭampi a tla he chet chet. Cucu Kanaan ram ah cun ṭampi a tla, rawl ei ding a um lo. Mangbang zetin um lai ah an puan in an ṭhawn. Hitawk te malte in ka vun uluk ta ding in, Kanaan ram hi thluasuah donnak ram a si lo. Bawipa a pek lawnglawng ah thluasuah ram a si. Curuangah Malaysia hi thluasuah donnak a si lo i Pathian na parih lungawi le na dong ding. America kal thleng awla Bawipa na ṭihzah lo ahcun na va dong cuang lo ding. Australia kal thleng awla tangka kha Australia le America si ruangah thingkung parah a rah lo. Ṭuan thotho a ṭul, hawl a ṭul, Pathian kan parih lungawi a ṭul. Cuih ruangah khuitawk hmun kha na feh na thleng kal a si le Bawipa in zaangfahnak ten ram thumnak lo hruai thleng hai sehla, cutawk hmun kha Pathian thotho nan va ṭih lo ahcun thluasuah nan dong cuang lo ding. A poimawh bik cu Bawipa kan parih lungawi a si. Hallelujah. Abraham parah Pathian a lungawi. Kanaan ram cu rawl ei ding a um lo ruangah an puan in an ṭhawn, an ṭhawn, Egypt ram an thleng i. Cunah cun Egypt tlangval pawl in an zoh tikah Sari kha hmelṭha an ti tuk i Abraham in a ṭih i an nu cu ko, kan nu ra hnik ni ziang ha. Nangmah na hmel a ṭha si, an lo duh tuk ruangah keimah hi in that pang ding. Nangmah i ruang i ka nun theinak dingah an nu maw si na si an lo ti le, ai si lo, a farnu ka si tiah ti aw. Kei tu Abraham he dam sehla rualpi ah ka pawl pai lo, lo, pa lo ka ti lutuk. Mai nupi hman khualtlawnnak i phatsan vivo. Tulai nu pawl cu sisehla cu Sari kha hra ka si. Tu in a i hruai i vaipi kan nu hman i ti ngam lo maw, i sakpi maw, ka tlung si mai, ka tlung. Sari ṭhat zia hi ka ti si lo. Cule an sut, an sut i a tawp ah Faro in a thei i Sari hnenah a ra i, an nu na si maw? Ai si lo, a farnu. Nanmah pahnih lawng na ka zum thei lo. Abraham ra hnik. Ziang ha. Hi nan nu si maw? Ti si lo e, ka farnu si hi. A umzia cu ka nupi ti sehla len a ngah lo, nupi neihsak a ngah lo. Sinan farnu nau si cun nupi a nei ngah ruangah Faro in a ṭha, cuti na nau si le nupi ah ka duh a ti i a man a pe si mai. Chaw tam ngaingai tu me a rual rual in pek cincau. Ka mangbang zet cu Abraham lawnglawng si mai nupi man dong cincau ka ti. Pa hi zetin nupi kan nei, a man kan dong saw. Kan kuan lam i ti ding hi fial zut cau pet lai lai. Abraham cu an nu i man a dong nan lo le rak siar lo. Kel rual, me rual, caw rual, tuu rual, hnen-um tampi a pe ti si Faro khan. Cucun et chet ti Abraham cu Faro le man pek zo na cu ngah thlang cu maw thiang cu. Cun samai nang Egypt ram siangpahrang inn tete a ihkhun kaulam hi pi 18 pat le si. Ka ngai ce kan inn ai tum deuh. Pi 18 pat le si. Bangkok ah kha crusade ka va tuah i hotel ah in thlen tir i a khai ihkhun ka dawh dan cu an ihkhun hi a bial cu ti. A bial a lai lukham an rel. Ka u le ka a lai i tu ti a um thei lo. An nom i nom zia cu a. Duhduhnak in dai bil lua lo nga si. Kha le ihkhun kha, kannih Laimi ka mang bang cu ihkhun kan tuah le a ke sang ṭengṭeng dong khat in kan tuah i, cule phar kawm ah kan ret. Phar kawm ah kan ret i duhduhnak na kai thei lo, hi lam i kai tengteng a ṭul i, ka nong tuar lo rero te. A hnuai a bur dip in thuam a sia kan ret i, kawng sang in riahnak an hmang. A tlun ah kannih kan riak i, a hnuai in keu tu le riak i, buai lo ci hi kan si. Kha. Cule Abraham cu a nu in man buai na buai, a nu le Faro a tlun. Ka duh zet cu himi te si. Pathian thu a thei i a thlun taktak ruangah Abraham a fel a si lo i, Abraham in a nupi Sari a kil thei lo i, Sari in amai taksa khal a kil thei lo i, Faro ihkhun ah a it i, asinain Faro in vun tham a tum i, Bawipa Pathian in a kilsak. Hallelujah. Tuihsun ah ka rel cu Pathian thu i thlun aw, na fanu a lo kilsak ding, na fapa a lo kilsak ding, na nupi a lo kilsak ding, na pasal a lo kilsak ding. Cu lo ahcun maw, milai hi maw, mah te kil aw thei kan um lo ho ko. Nan lung lo tla si men in kan kil aw thei lo ti hi lung mai ah. Samia, mission ve ah kong ka tuah. Nu pakhat tharte an ti. Aw, ka nu ka pa va inkhawm rawh u, event sante a thusawi thiam lutuk, va inkhawm rawh an ti. A nu le pa an va khawm, kei in ka lo veng a nge ti. An ra khawm e nu le pa cu, an fanu in a rak kil. Khawm kan bang cu a pa a tlan cincang. E, Pu Sangte, sapa na ra sal ṭul ti sia hai. Kan inn kiltu a hlau ve, ti an rak ruk si. Inn a kil i a inn a hlau lo, a kiltu a hlau. Nunau ruk hi le thil dang ruk an rak ol. A rutun kan dawi man lo lio lio si. Cu ruangah ka ruat rero ve. Sari kha a Faro khuiha mai nupi thar tete te ti vun uluk tak i vun suasam a tum lai fangah Pathian in Faro cu a suasam i a thawng cur lek lek thluh ko in thai in khuarum vang cu thi tuk i Abraham ko, Abraham ra, ziangah ka hmel hi zoh hnik, ziangah so ka nupi na ti lo, ka farnu na ti ruangah si nupi ah ka lo neihsak, leidan ah Faro ti ko. Leidan ah Faro ding nan ziangah so Faro lamah Pathian a ṭan lo ti le Faro in Pathian thu a thlun dah lo. Leidan ah Abraham a ding lo nan ziangah so Bawipa na ṭan ṭekṭek ti le Pathian thu a thlun ruangah a si. Hallelujah. Cui ruangah tuin si thawk in Pathian thu kan theihmi a tak rori kan thlun ahcun maw, kan thlunmi thu hin in kil thei ko. Cucun a thinheng lutuk i Faro cu na nupi hruai awla ka ram hi suahsan aw ti. Cucun Abraham cu an nupa an phih lut i ram an tlan lo ding ti tla sak lam an thleng. Himi ah hin thurel an nei nain a ngai lo lalai, an thurelmi ka lo ruat. Abraham nan nu hnenah mizan te pasal in neihsan si ziang ha nan pang, nan nuam pang maw ti kha a sut. Sari in ai zianghman ka thei lo, ko in nam thluk tel ti. Cucu ka hngawk det to nan ziang khal ka thei lo, ziang ti man kan um lo. Himdam ten ka ra suak sal thei ho ko ti. Ai cuti maw? Ai pa, nangmah sawn mizan pasal ka lo neihsan si na um har maw? In ngaihtuah buai viau maw ti. Ai, kan lo ngaihtuah man lo, na man buai in kan buai. Na man in pekmi caw le tuu pawl kha um tlan pai si lo, ai zan var sa te. An umnak ding in sak buai kan buai ti, u, cuti maw? Si ti. Sia cun harsatnak kan tong lo si cu ra kan tlan ken ti. Egypt ram cu an suahsan in ka duh zet cu Faro in caw, tuu, me a pekmi le lawng nawn si lo, khatin an len phah lo ding si lo. Zan khat mi inn ah va riak khawn nu an lian a si cu. Ṭha men si a. Pathian thu awi hi maw? Ai, kei cu ka upa tuk zo i, ka len ka tlai zo ti vek ti aw hlah maw? Ṭhenkhat cu kei cu kum 50 ka tling zo i, lian ding cun ka tlai tuk ti aw hlah. Mizan i kha ti um men kha maw, a thaisun an lian ngal mai ho kho. Joseph thawnginn sung um kha maw, a thaisun ah Egypt ram governor a Bawipa na tuah mai. Hallelujah. Zo hnih khat rori ngang tlun hau kho. Bawipa a cang phawt cun len hi a tlai lo hau kho. Kan Laimi cu kan, ai, ha, kannih cu, kan sim la maw? Ziang khal kan ti thei nawn lo ve, ti le kan nei. Malte elnak ruang ih farah ṭeuṭeu kan tum. A ngah lo, len hi maw kei tlai ti um lo kho. Tlasia kha tlai ti um lo. Curuangah tuisun ah a netabik ka lo cah duhmi cu, kei cu ka lian thei lo ding. Kei cu Malaysia hitin ramdang le feh laklawh lo hitin kan tang si, kan tikcu hmah a cem thluh tiin Satan in na thinlung a lo bum ding. Lian thei lo ding vekin a lo ruah ding. Beidong hlah, Bawipa ti lungawi phawt awla thu thlun aw. Pathian ka zoh vivo lo, Baibal hi zoh vivo hman aw. Mizan sun ih thiput nu kha a thaisun ah hi sinakok ah duhtawk in a lak thei mai hau ko. Hallelujah. Cuih ruangah Bawipa a cangvaih cun ziangkim ti thei lo a um lo. Tuisun ah Pathian thu kan theihmi tete a tak ih kan thlun a si le mi thluasuak kan si ding. A thu kan simmi Pathian in kan zate hrangah a thar in thluasuak in pe sak hram seh. Amen. Amen.